Приветствую в эфире национального канала. И сейчас о главном в стране и регионе. Социальные пенсии в России проиндексируют на 3,3% с 1 апреля, заявил премьер-министр России Михаил Мишустин в ходе ежегодного отчёта о работе правительства в Госдуме. Также Мишустин указал на необходимость минимизировать проверки бизнеса. Премьер-министр подчеркнул, что бизнес нужно не штрафовать, а предупреждать нарушения. По его словам, ключевое условие, которым занимается правительство, это снижение административной нагрузки на бизнес. Размер минимальной оплаты труда в России планируют повысить на рекордные 18,5%. Таким образом, власти рассчитывают опередить темпы инфляции и поддержать уровень благосостояния граждан. Минимальный размер оплаты труда вырастет на 3000 рублей с 1 января 2024 года. В денежном выражении МРОТ составит 19 242 рубля. Данная цифра — это среднее значение для страны. Показатель будет меняться от региона к региону. По итогам 22-го года розничные цены на верхнюю одежду снизились на 6,9%, тогда как домашний текстиль вырос в цене на 8,7%. Об этом говорится в годовом обзоре лёгкой промышленности, подготовленном Центром развития перспективных технологий. В целом за год спрос на текстильную продукцию вырос на 15,9% и составил 140 миллионов единиц. В сегменте верхней одежды было реализовано 45 миллионов единиц товаров. Данный показатель остался практически неизменным относительно предыдущего года. С детства россиянам знакома процедура пробы Манту, также известная как туберкулиновая проба. Вопреки популярному заблуждению, проба Манту не является прививкой. Это диагностический тест для определения специфической чувствительности организма к бактериям туберкулёза. Что стоит и чего нельзя делать после Манту, смотрите далее. Тема сохранения родного языка одна из самых актуальных в нашем обществе. О совершенствовании и развитии ингушского говорят на разных площадках. В частности, этому вопросу было посвящено заседание в региональном парламенте. Один из спикеров собрания сегодня у нас в студии. Хава Мутгиреевна, гӀалгӀай меттах лаьца вай халкъа гуламе дӀадихьа хиннад вӀашагӀкхетар, цига хьо дакъа лоацаш хиннай. Хьо харжара бахьан малагӀа дар? Сохка комисси вӀашагӀъеллаяр вай республике мотт лорабара аьнна, правительственни комисси яр из. ТӀаккха хьехархошта юкъера харжа, цу юкъе ягӀтаяр со, управленерчар аьнна, министерстверчар аьнна. Иштта цу комиссе доакъашхо я со. Со санна цу комиссе чубоагӀаш министерствера ба, вай Ӏилма-тохкама института директор я, иштта хьехархой говзал лакхъяра йола директор я, кхыбола доакъашхой ба цига. ТӀаккха цу парламенте ва Паров Руслан Хаджибекарович яхаш. Из саг чӀоагӀа гӀалгӀай мотт безаш а, дега чура из гӀалгӀай мотт дегӀабеча дика хеташ а, дог лазаш саг ва из. Из сенца дувзаденна да е сенца дувзаденна да хац, из иштта вӀашагӀъелла комисси, иштта дӀахьош болх ба из. Хьалха хиннадар тха вӀашагӀдетталар, тӀаккха хӀанз шоллагӀа вӀашагӀкхетар дар тха. Ӏа даьча къамаьла чӀоагӀа нах раьза бар, раьза болаш тӀаийцад из къамаьл. Фу дийцар Ӏа цу вӀашагӀкхетаре? Раьза болаш нах тӀаийцадале, из геттара дика хет сона. Фу дийцад, хӀанз дӀадувца хьожаргья со, Хьава. Укх шера декабрь бетта, 13-ча, 14-ча дийнахьа Москве съезд дӀайихьар. Из эггара хьалхара исторический съезд йоахар царца. Первый Всероссийский съезд учителей родных языков. ТӀаккха вай республикера тоаба яхар цигача. Тхона хьалха лаьттара НИИ-ра директор йола Нина Мустафаевна яр, ялх саг вар тхо. ТӀаккха цу юкъе дакъа лоацаш яр со. Цига ӀодагӀачул тӀехьагӀа дукха хӀама бӀаргадайра, кхыча регионашкара, 75 регионера баьхка нах бар цига. 500 сов саг шоай кӀал бола болхлой боацаш. ЧӀоагӀа лакхача боараме, хозача, геттара дезде, малагӀча лакхерча лагӀа тӀа хила деза метта хьехархой аьнна, тхога хьа а хьокхаш, иштта дӀабихьар из болх. Шин дийнахьа хьона дукха хӀама бӀаргагу уж. ТӀаккха цига тхона хьахайнар фу дар хӀанз аз хьалаьцар. Путина, вай паччахьа, Россе паччахьа Путина 20-гӀча шера Мишустина декхар тӀадилла, уж метташ кӀалдусаргдоацаш, хӀара къаман мотт дегӀабоагӀаргболаш, вӀалла баха болаш бола мотт бахийта болаш, цхьа хӀама де аьнна, цо хьона из декхар тӀадилла, цо къахьийга вӀашагӀъелла, тахка-тахка из моттиг фу дича фу хургда аьнна, вӀашагӀъелла институт, Федеральный институт родных языков, Россе Министерстве просвещения чу йоагӀаш я из институт. Цар цигара болх дӀаболабаьб, хьажал, 2021-гӀча шера. ТӀаккха цига дукха рузкъа хӀама хьахийцад. Шоашта езе институт вӀашагӀйола йоах хӀара къаманга. Шоашта ца езе институт езац тхона, дикача хьале ба тха мотт яхе, вӀашагӀ ца йолаш Ӏе йоах. ХӀаьта оаха укх 10 шера зувргда шо йоах. Шун меттаца малагӀа, шоашта безаш малагӀа юкъамоттиг лелаю оаш шоай наьна меттаца. Эшаш ба шоана ер, эшаш бац шоана ер, беза ба шун ер, бей ба шун ер. Тхо шуга бӀаргалокхаш хургда шоана. Мишта гуш хургда тхона из? Оаха дӀакхухьаргья конкурсаш, хьехархошта юкъе конкурсаш дӀакхухьаргья, дешархошта юкъе конкурсаш дӀакхухьаргья. Иштта шоаш дола долча оаш дӀахьош бола болх шун мишта латт зувш хургда тхо, аьлар. Из тхона хьагуш хургда 10 шера. Цул тӀехьагӀа хӀара къаман меттахьал мишта латт хьажа, дӀахо фу де деза ховргда тхона аьнна. Из ладувгӀа йиш йолаш гӀулакх доацилга, цу чу мел ваьгӀа саг кхийттар, со а кхийттар. ХӀана аьлча, статус государственного языка тахан йолаш ма йий вай из. ТӀаккха тахан хьона цхьа ладувгӀар тесса вай из гӀулакх дите, статус дӀаяьлча вайна хов, мотт дӀабоаларгья. Мотт дӀабаьлча къам дӀадоал. Из бегаш бац хьона. Из дег чу долаш, из моттиг ялаш цӀадаьхка тхо, юха хӀанз цу парламенте вӀашагӀтехача, из вӀашагӀтохалехьа хьал вай вож, хьалха хинна телевидени, ГТРК оал, цига яха, цига тхоаш дӀа мел дийхача дӀа а даха, дӀадийцад-кх оаха из. Аз соцарча хьехархочо гӀулакх иштта да вай. Цудухьа чӀоагӀа из гӀулакх мел дита йиш йоацаш долга, из наха дӀахайтар духьа, из цу вай депутаташ тахан уж ма бий вай мехка дай беце, тахан цар аьнначох хьалъоттаргдолаш, из институт хьаелар, хьа ца елар, из цар кара долаш из хилча, цу наха из дӀатӀахьар духьа, из дӀахойтар духьа, иштта дар са йистхилар хьавац цигача. Цар из дӀатӀаийцар, алхьамдулиллахӀ, хьехархошта массанена цох чӀоагӀа кхаъ хиннаб. Тешаш-м бац, бакъдар аьлча, фу хургда хьогӀ вайга яхаш, атта дикача оагӀорахьа гӀоргдий хьогӀ яхаш. Массаво хьехархо из дӀа мел хезар кхаъ хиннав, хӀаьта а гӀайгӀане ба. Мел хьехархо гӀорте, паччахьалкхе гӀорте, цӀагӀара даи нанеи цу деша Ӏо ца дерзе, уж вай цхьабарца ца боагӀе, бераш хьалкхувш долча бераша мотт, лебеш бола мотт ца бувцаш бусаш латт. Аз кхетадаьчох, из институт хьаелларгйолаш соцам баьб. Хьаелларгья аьннадар хьава, хӀанз из проект принять дар. Проект оалий цох. Парламенто эггара хьалха проект хьаоттий, тӀаккха правительстве дӀачулу из. ТӀаккха цар хьона мегаргдар дита а дитий цу юкъе, цхьацца доакъош ма дий цига, массайтта доакъал латташ проект ма йий из. Цар кулг яздаь, цар хьона из болх дӀаболабаь, вай Министерство финансов, цо хьона тӀаийца, иштта 2024-гӀча шера мара болх бе йолалургйолаш яц из. Цох фу хургда хӀанз а ховш дац, но эггара хьалхара гӀа баьккхаб цу гӀулакха, тхо чӀоагӀа раьза да дерригаш. Дала аьннадаре хургья из. Да, из хьаелларгхилара тешаш да вай, дий? Из хьаеллача цох даргдола беркат чӀоагӀа да хьава. Сога хаьттача, хӀана аьлча, цу дешара министерстве тахан вай вагӀар ши болхло мара вац. ЦаӀ цу национальни отделе. Царна чӀоагӀа дукха да царна тӀадар, хӀана аьлча республика йоккхий, ишколаш дукхий, тӀаккха уж берий бешамаш оалаш йола, уж урхаленаш я. Массанахьа хьона гӀо де лакха цар вӀаштӀехьдаргдац, кӀезига ба цу чу болхлой. ТӀаккха боагӀаш бола болхлой Ӏоховшабаь, царна доагӀаш дола рузкъа дӀакхачийта, из болх хьона дӀаболабалте, цох пайда баргба вай гӀулакха. Хьога хаьттача, таханара долча дийнахьа из гӀалгӀай мотт болча боараме, безача боараме дегӀабоалабе аьттув ца хилара бахьан малагӀа да? Бахьанаш чӀоагӀа дукха да. Лазар, Супаров Руслана аьлар из, лазар фуд хайна, из лазар, цунна дарба де отта деза вай аьнна. Лазар, сога хаьттача, дуккха, ворхӀ-бархӀ шу да хьехархой чӀоагӀа дукха хӀамаш, харца хӀамаш бӀаргагуш, царна са детташ, мичахьа дӀааргда хьогӀ, хьанга дӀахоссаргда хьогӀ яхаш бола. ХӀанз вай паччахьалкхен мотт аьнна, мотт болаш ба вай, эрсий меттала аьлча, государственный язык. Цу метта хьаоттаяь грамматика йолаш я вай. Книжкаш да, дошлоргаш да. Цунца болх беш хьехархой ба кхы дӀахо паччахьалкхен урхалленаш. Цу юххе гӀолла уж книжкаш доллашехьа, уж йоазон бокъонаш юхаеш, хьаарадоллаш, дошлоргаш да, книжкаш да, деррига гӀалаташ да долаш. Масала, аз шуга дӀахьокх хӀанз хьаденад. ДӀа уллаш да, оаха тхона хьахьийхачар, оаха дӀахьийхачар леладеш дола дошлорг. Укх юххе улл из дошлорг яхача деша юххе р, г яхар бокъо я вай гӀалгӀай грамматике, эрсий массанахьа грамматикашка йолаш йола бокъо, вай бокъонаш йолаш я р, г, л, г, царна юкъе кӀаьда хьарак хьахоз, дӀаяздац яхаш. Уж бокъонаш хьаоттадаьраш вай дац. 100 шу хьалха вай йоазув оттаеча хана, вай сий долаш болча къонахаша уйла яь, тахка-тахка, из деррига эза-эза нийсъяь хьаоттаяь орфографи, грамматика йолаш я вай. Цунах вай дӀадахача, дӀадаха ма ца дезаш. А из иштта вайна берашта мотт ца хар, вай мотт талхаш латтар, кӀалбусаш латтар, е кхы-кхы дола бахьанаш да аьнна, сона иштта аттагӀа хеттар, иштта дӀаяздича, хьахозача тайпара дӀа а яздеш, ер лелабича, вай берашта мотт аттагӀа хургболаш санна хет аьнна, хеташ, уж нах юкъе баьнна, цар уж книжкаш хьаоттаяь, арадаьнна уж книжкаш да. Уж чӀоагӀа харца хӀама да. ЧӀоагӀа гӀалат да из хӀама. Цу тайпара из кхы дӀахо дӀадаха йиш йолаш дац. ХӀанзалца из дувца, ала, дӀахаза моттиг мичай яхаш, лийннад из хӀама. Но хӀанз, аз ма аллара, е вай метта статус яхаш дола хӀама чӀоагӀа ледара йиш йоацаш хӀама да из, из дувца хьадоладаь дале, укх тайпара бола нах хьона ер кхы а кегадой, фу хургда аьнна, ма дарра из дӀадувца лаьрхӀа я сона. Из хьал, из уллаш да из книжка, цхьаккха бокъо йоацаш. ТӀаккха хатта деза, из книжка арадаьккхачунга хатта деза. МалагӀа бокъонах арадаьккха да ер, малав хьога ер арадаккха дӀадоаржаде аьннар. Со хатта хьажа ер йоазонхой кулгалхо вий, цар юкъарлен кулгалхочунга хатта хьажа ер со, хӀана да вай ер иштта, наьха да мичад, кхыча регионашка цига дагӀа долаш съезде хаттадар оаха, царна оаха вӀалла фу йоах хацар, тхоай цхьан грамматиках дӀадолхаш да тхо, вӀалла оаш фу дувц хац, юкъе лелхаш, уж кегаде гӀертараш тхо вӀалла баа бац, аьлар кхыча регионашка баьхкача хьехархоша. Из тхо дӀадувца, цунга хатта со хьажача, цо вӀалла ший тайпара кхетаду, цо йоах, цар йиш я йоах тахан шоай лоӀам болча тайпара язде книжкаш. Ца дешаш вай бокъо я йоах цо. Из кӀезига харцахьа хет сона цо кхетадар, хӀана аьлча, цар бокъо я шоай лоӀам болча темах язде. А цига денз орфографи, грамматика йохаеш книжкаш арадоал. Язде цар бокъо яц, из яздича арадалийта паччахьалкхен бокъо яц. Цунна терко я, из болх соцабе беза. Мишта хургда хьава тахан? Со хьехархо я, сона дикагӀа хов, берашта аттагӀа мишта хургда. Е кӀаьда хьарак дӀа а яздеш, е дифтонг Ӏочуяздеш, е чаккхе йоацаш, ер иштта хила деза, е йоазув аьнна, аз айса оттаяь книжка арадаьккхача мишта хургда из? Нийса хургдий из? Цу книжкаца из бераш Ӏомаде со эттача нийса хургдий из? ТӀаккха фу паччахьалкхе я вай, фу паччахьалкхен мотт ба вай, фу грамматика, фу орфографи, фу да вай леладер? Из цаӀ дий, шоллагӀа хьава, вай дӀабаха йоазонхой малаш хиннаб аьлча, со хӀара литература урок хьеха со Ӏоэттача хеталу сона, сайга цар дехар деш санна. МалагӀа дехар? Жавари, е вай къаман истори укх вай берашта, укх вай уроках дӀахьехалахь. Ер укхаза акхарна дӀа ца хьехе оаш, кхычахьа кхыча предметах ер Ӏомаде моттиг яц шоана аьнна, сайга цар иштта хьаяхар санна хет сона цар йоазонашка се хьежача. Масала а да аз, ялхлагӀа классе да Дахкилнаькъан ИбрахӀима яздаь «Фути» яха дувцар. Цу тӀа ювцар 6-7 шу даьнна йиӀиг мара яц хьава. Цу дувцарга гӀолла вӀаштӀехьадаьннад цу автора, из гӀалаш я вай лоам етта гӀалаш, гӀовнаш я-кх уж, боевые башни. Вот из берригаш низ шоайта бохташ, цу вай гӀалгӀаша сен йотташ хиннай уж гӀалаш, цу берашка оаха дӀахьехаргдолаш, из Ӏоязде вӀаштӀехьадаьннад цун. Вай къам лорадара духьа. Цу хана хьона гӀаьрхой тӀа а хехкаш, вай къам хӀалакдеш, вувр вувш, лочкъаве дӀахьор дӀахьош, из хӀама леладеча хана, хьажал, укх тайпара шоай берригаш низ тӀа а бохташ, хӀара тайпано шо-шоай нах кӀалхарбоахаш, иштта лорадеш хьадоаладаьд вай къам. Иштта къам бочадолаш, иштта хила деза вай яхаш, из хьехам луш. ШоллагӀа даькъ тӀа вай кхайдача хӀанз, Деникин вай мехка вена, вай даьша цунна духьал баь тӀом. Цу литературага гӀолла дӀахьеха йиш йолаш йоазонаш да вай. Масала, «Турпал вахарцара ийс» да, Зязиков Бахьаудина яздаь. Иштта хьона из Нальгиев Мандре факташ ма йий уж, бокъонца хинна нах ма бий уж, дӀа Олмаз Кхоази, Долакх-Юртара, «Тоаркхо Хьажа», Боков Ахьмада язбаь. Ма барра хьона болаш хинна нах Ӏоязбеш, из истори оагӀув хьахьекхай цар. Цигача берашта дӀахьех оаха, хӀана лаьттаб ераш сел чӀоагӀа духьал, бов безам болаш хиннаб ераш, хиннабац. Е тахане вайга хургйолаш, е вай мохк вай хургболаш, е вай казакаша дӀадаьха лаьтта лаьтташ, вай доалахьа юхадерзаде гӀерташ лаьттаб ераш. Вот цига мара мичахьа ховц вай берашта из? Цхьаькха хьаэцаргда аз 1944-гӀча шу Чахкенаькъан СаӀида яздаь роман да «Дошо боагӀий». Вот цу романага гӀолла берашка цхьа дезал хьаийца, цар Ӏобахар, цар цӀабахкар, цар бахар Ӏояздаьд цо. Цигача йоах цо, 90 процент. Бакъдар да шоана аз Ӏояздаьр, йоах авторо ше. Хьажал, из вай берашта бокъонца из никъ хьахьийхаб, хьагойтаб цо из истори оагӀув. Вешта мичахьа ховц царна из? ДӀа мероприятех бахача цхьа кусочек ховц царна, дӀа телевизора чура кусочек ховц царна, хезаций, тӀаккха ма дарра из истори оагӀув укх литературо хьахьех. ТӀаккха деций из истори хьава? ТӀаккха Плиев Мухьаммад-СаӀида фу йоах? Из истори дийшачул тӀехьагӀа берашка оал аз: хьажал, бераш, Плиев Мухьаммад-СаӀида фу йоах вайга ший йоазонца. Хетаргахьа, дахкийтад вай, йоах цо, дӀагойта адамашта, са мишта детта деза Ӏаьржача кодамашта. Да из, йоах цо, вай долан даь чӀоагӀа. Дала кхычар, кхыбар халкъ Ӏочуйита дезача, гӀалгӀай халкъ Ӏочуйийташ, иштта оттадаьд из, йоах. ХӀаьта а Дала деннад вайна, йоах, ца деннар кхычарна. Ший денал лучарна хьалха оттадаьд цо вай, йоах цо. ТӀаккха укхаза берашка, хьажал, денал долаш кхелла къам да вай. Вай къамал денал долаш кхелла къам цхьаккха дац, яхилга да ер. Цудухьа цу совгӀата дохкал деш, даха дезаш да вай. Иштта да вай ер дуне аьнна. Из моттиг ювца йиш йолаш, из ше мел дола хӀама Ӏо а яздаь, Ӏо а дилла дӀабахаб вай йоазонхой. Уж ба уж хьава, из грамматика оттадаьраш уж ба, из вайна деррига хьакховдадаьраш уж ба. ТӀаккха тахан этта вай 30 шу даьнна мохк ба вай. Тахан этта хӀанзара истори а да-кх вай, современная история. ХӀанзарча латтача исторех хӀанз са дешархочо аьлар сога из, цу нохчашка хьахинна тӀом, из Ӏочубодача хана, иштта вай гӀалгӀай къамо цу юкъе лаьца дакъа дешаргдар аз, мичахьара дешаргдар аз, аьнна, йиӀиго сайга хаттар делча, цунна дӀадала хӀама хиланзар сога хьава. ХӀана? Укх хӀанзарча йоазонхоша яздаь дац цунах хӀама. Хьажал, вай мехаца тахан уж шоай лоӀаме ба уж язде моллагӀа темах. Уж хьалха яздаьчар-м хьона шоаш Ӏаьдало цу бетташехь яздаь ма дий из, цу хана-м чӀоагӀа ма хиннадий из Ӏаьдал. ХӀанз цӀагӀарга еррига бокъонаш йолаш я. Акхар яздаь дац хӀама. Масала, вай къамо нохчий къаман даь вошал. Да, Горчханов Темирлан яхаш саг ва вай. Из нохчашка тӀом Ӏочубодача хана эггара хьалха вийначарех ва из. Министр здравоохранения хиннав йоах из саг. Цунах, цун биографех, цох повесть язъе дика хургьяцарий, вай царна даь, вай даь вошал дӀахьокхаш, берашка исторех дӀачугӀоргдецарий из тӀаккха яздича, хьажал, из моттиг язъяь яц. ТӀаккха 1992-гӀча шу. Цхьан дезала вахар хьаийца, хьажал, иштта бахаш бар ераш, иштта хилар ахана, ер дӀакхаьчар, иштта хилар аьнна Ӏояздича, тӀехьа тӀайоагӀача вай тӀехьен истори ховргдецарий вай, из оагӀув. ТӀаккха цхьаькха вай хӀанз 2024-гӀа шу, 2004-гӀа шу децарий из. Из вай мехка гӀархой баьхка, цхьан бус вай дукха вай кегий нах боабеш. ХӀанз ГӀазико яха уграш яа, даим передачага хьежача хьона хӀара шера, цу чу гӀолдани, хьахов сона из. Ши воӀи цӀен-даи дӀавелла яха из. ТӀехьара тӀа цхьаькха воӀ вера мотт сона царна, ма дарра хац сона из. ТӀаккха цунах лаьца Ӏояздича, доккха хӀама деций из, ха дезаций из оагӀув. ТӀаккха тахан арабувлаш, даьй-ноаной дегаш эттадеш дӀаухаш ба кегий нах, цар аьннар тӀара бувлаш, шоаш лелабер нийса никъ ба мотташ, тахан шоай къаман зене бувлаш хьувзаш ба. Царех лаьца яздича хьехам хургбецарий из? Хьажал, дӀахьокха, дӀаязде, цу истори шоай де дезачох язде хӀама дац цу вай йоазонхой. Стихотворенеш хургья цар, кхыдар хургда цар, аз яхац царех хӀама. Цига денз тахан ер мотт кегабе ца гӀерташ, тахан ер хӀама дӀабодача наькъа тӀара даккха ца гӀерташ, шоай бе беза болх цар бе беза. Е вай берашта тӀехьале ютаргйолаш, е латташ дола йоазув лораде деза вай. ХӀанз цу проекта юкъе цхьа дакъа дар, Хьава, со раьза йоацаш моттиг яр из. ТӀехьагӀа нагахьа санна вӀашагӀкхийтта из дувца йиш йолаш моттиг хуле, айса дича хургдар, дӀааьлча хургдар аргда аз. Цхьа дакъа дар цига, хӀаьта а юкъе дихьар цар из. ХӀанз е книжкаш оттадеш бола нах ба уж. Йоазонхой ба-кх уж вай. Цхьа хьехархо вац царна юкъе. Ӏилманхо вац, сога хаьттача. Хала йиш яц, из харцахьа долга кхетаде дезаш ба, валлахӀи хьона, керта чу уйла йо саг. Вот, из юкъе яхьар цар дифтонгаш юкъе йоалаергйола гӀулакх дувцалда аьнна. Из дакъа дар цу юкъе. Масех дакъа ма дий из проектах. Из моттиг чӀоагӀа харцахьа хийтар сона. Тахан укхаза гӀолла, шуга гӀолла дӀаала йоал со. Цхьаккха хӀама дац вай хувца дезаш. Мишта хургда тахан цхьанне дифтонгаш юкъе йоалаеча, шоллагӀчо кӀаьда хьарак юкъе доаладича, кхоана аз са хьехархо ма йий, укх берашта иштта атта хургдар аьнна, аз сай дар юкъе доаладича. Фу хургда цох? МалагӀа мотт ба из, малагӀа грамматика я из? Из вӀалла хила йиш йолаш хӀама дац. ХӀаране ший-ший болх бе. Е Ӏилманхой бий вай, ер хьакховдадаь, акхар укх тӀа вайна де йиш йола, мел йолаш дола хӀама хьадаьд. ТӀаккха цхьаькха цхьа моттиг я, Хьава. Вай меттаца вӀалла товш доацаш, вай метта юкъе хила йиш йоацаш дола дешаш да юкъе кхувлаш. Уж дешаш телевизорга гӀолла хьахьокх, хӀанз укх шун телевизорга гӀолла хьокх, кхычахьа интернета чу деш. Масала, поэт яха дош хьаэц вай. Йоазонхо, писатель, поэт, эрсий дош да йоах цар. ТӀаккха из эрсий хургдоацаш, хьалхарчарна хайнадац укхох гӀалгӀай дош хьаде, хӀанз вай хьадергда укхох аьнна, оазархо аьнна дош даьд цох. Оазархо, тӀаккха, ну, тӀа телевизора чу сайна хьахезача, ер йоазонхо я, оазархо я йоах. Из хьаяхар ше йоазонхо ва. Цу юхе вагӀаш, цо хьаяхаш, хьахозаш вагӀаш, цу йоазонхой кулгалхо ва. ТӀаккха сецаяьннай со укх деша. Фу дош да хьажа вай из оазархо. Оаз яхар звук яхилга да, эрсий меттала аьлча. Звуки и буквы оал эрсий меттала, из санна гӀалгӀай меттала оазаши алапаши да уж. ТӀаккха оазархо из хилча, звук яхача дешах из хьахинна хилча, фу хул цох? Звукорежиссёр. МаӀанга товш дий из? Дац. ТӀаккха из поэт яха дош гӀалгӀай меттала ала йиш йолаш хинна даларе, Чахкенаькъан Капитон яхаш ва вай йоазонхо, цо фу йоах? Поэт яхаш стихотворени я цун, иштта цӀи а тилла. Поэт вий йоах цо, рифмах рифма етташ, ший даьчох сомаш мел гулдер. Вац йоах цо. Поэт ва йоах ший ваха зама белгалъяр. ТӀаккха хье поэт вале, цу юкъе уж дешаш ца кхухьаш, нагахьа санна сона дош корадаь дале, аз вай Ӏилма-тохкама институте цига хьалдухьийт из дош. Тахка-тахке ер товш дале, е дош юкъе доаладеш дика хургдар аьнна. Хье поэт вале, хьай ваха зама белгалъе Ӏа, из дешаш юкъе кхухьаш дола гӀулакх Ӏилма-тохкама болхлошка дита. Иштта хьона цхьаькха да фоартали яхаш дош. МалагӀа да из? Шарф. фоартах йоалаеш йола шарф, йоах, йоазонхо ва хьона из яхар. Нагахьа санна керта туллаш дола кортали дале, йоах, шарф ца оалаш, цунах гӀалгӀай дош хьаде лаьрхӀар аз, йоах. ТӀаккха фоартах йоалаеш из хилча, фоартали аьнна товш деций, йоах цо, кортали, фоартали. Из ше дер цо ше лаьрхӀад из, цо ше лаьрхӀад из, йоазонхо ва из. Из лаьрхӀар-м хӀама даь дацар, из ӀотӀаяздеш книжкаш хьаара ухийта ма цар. Из фоартали, тӀаккха дӀахьажал хьо, Хьава. Фоарт яхар шея я, тӀаккха цу шей гонахьа хьоарчаш хилча, ошейник хулий из. ТӀаккха шарф яхача дешаца из, цун метта дӀаотта йиш я из дош, маӀанга далча. Цхьаккха оара йиш яц. ЧӀоагӀа харцахьа да из. ВаллахӀи, метта юкъе кхоллаш йолаш хӀамаш дац уж. Иштта из эггара чӀоагӀа, эггара хьехархошта лаза-лазаш, дог лазаш леладе безаш бола никъ из ба. Йоазонхой гӀулакх фуд? Шоаш баха зама белгалъяр йоазонашца. Из аз тхьовра дӀа мел аьнна йоазонаш вай доацаш да. ГӀалгӀай меттала Ӏояздаь, цу темагӀа, цу хьакъагӀа, цу вай исторех цхьа дош дац. Хьалха дӀабахачар вайга хьакховдаьр аз дӀа ма аьларий хьога. Тахан книжка дӀа-юкъе дахийта, тӀехьара тӀахьун классал арахьа дешар йолча хана деша чӀоагӀа накъадаргдар тхона. Цар шоай йоазонаш яздоре, вай историца дувцаш, вай берашта хьехам хургболаш, тӀехьа тӀабоагӀачарна из ховргдолаш. Цу тайпара арахецаш долча книжкашта тӀахьожам беш цхьа вӀашагӀъелла вай паччахьалкхен цхьа комисси хуларе, бакъахьа яр ецаре? Хила езаш яр из? Хьава, из хаттар аз хьога дут, цунах Ӏа тохкам бергба аьнна хет сона. Малав бехктокхаме, хила йиш я из, хила йиш яц. Ер аз тахан дӀаалар болх фуб, укхаза ер кхыча тӀа иштта дӀадаха йиш йолаш дац ер. ТӀаккха кхераш да тхо, хӀанз дӀа Озиев Салман яхаш йоазонхо ва-кх вай. Цун йоӀ я, Мадина Салмановна, хьехархо яр из чӀоагӀа. ХӀанз пенсега йолаш цӀагӀа я из. ТӀаккха моллагӀа цунга хаттар сай эттача, се ца кхеташ дола хӀама цунца бувзаме яле хоатт аз. ЧӀоагӀа чухь са дац со, йоах цо, акхар ер йоазув кегадар. ХӀана аьлча кегаденна хӀама кхы метта дагӀац, йоах. Из бакъ да, Хьава, метта ца доагӀалга. ХӀана аьлча хӀанз дукха йоацаш, 12 бутт ба-кх вай. Шера беце, цу хӀара бетта ший-ший цӀи я. ТӀаккха гӀалгӀай меттала шоай цӀераш я цига. ТӀаккха бӀарчча бетта Ӏа доска дӀа а яздеш, хьона леладеш хилча, цу бераша дӀачу ма лоаций из цу бетта. Оаха цхьа 10 шу да уж из ханорг леладу. Масала, цаӀ хьаэцаргда аз. Декабрь бетта гӀалгӀай меттала чантар бутт оал. ТӀаккха берашта чӀоагӀа хоза хет из. ХӀана оал вай аьлча, чана тар кхета бутт ба из, оал. В этом месяце медведь уходит в спячку, аьнна. Иштта из долаш, 10 шу яхар кӀезига ха мичай, Хьава. Из леладеш хьадоагӀа тхо. ТӀаккха из хьона гуш уллаш да книжка «История Ингушетии». Цу тӀа долаш да из. Да, 54-ча оагӀон тӀа долаш да из цу тайпара. Дош хала хиннад гӀалгӀай, иштта таржам иштта да цун аьнна, маӀан иштта да цун аьнна. ТӀаккха из хьаарадалийтар вай Ӏилма-тохкама институте. Цун керте из хьаарадоалийташ лаьтта автор Долгиева я, болхло я из цу чу. ТӀаккха царех ца теш, тха фу гӀулакх да, цар хьаденнар оаха леладаьд-кх. Масса йола школаш леладаьд. ТӀаккха укх шера октябрь бетта Ӏочуяьр распоряжени. Фуд, хӀанз иштта дӀаязъяьй оаш бетташ. Распоряжение главы. ОагӀув бутт. ОагӀув бутт я. Ой, ванах, фуд ер? Цхьаккха маӀан мича хов, сона сайна ца хов маӀан, берашка мишта аргда аз? Фу яхилга да ер, аьнна. Хьаоттаяьр малав ер? ХӀана оттадаьд, аьнна, тхо тахкача, цунах дукха ховш хиланзар тхо, из даьр малав. Комиссес хьадаьд, аьлар. ТӀаккха хӀанз цигача цу парламенте се йолаш хьоадаьдар аз. ТӀаккха цу комиссе доакъашхо хиннав со яхачо йоах. Из аз хьоадича, хьатӀаваьнна йоах цо. Из чантар яха дош вӀалла хиннадац вай, йоах, гӀалгӀай меттала. ТӀаккха из хинна деце, тхога мичахьара денад хьогӀ ер, аьнна, цецъяьннай со. Доацаш хинна хургда-кх ер, аьнна. ХӀанз из книжка да, оаха леладаьр бакъда, бакъдолаш, факташ уж я. Бакъдар цох. А цар хьаяхар из да. ТӀаккха хьажал, Хьава, хӀанз из аз масал санна доаладу хой хьона. Нагахьа санна цу вай йоазонхоша уж 12 бетта цӀи цу хана Ӏо а язъяь, Ӏойилла хинна яларе, Тахан дӀадодаш хургдар из, хургдарий. Тахан из 12 бутт ма беце, мел хьона, тайп-тайпара хьона, шо-шоай оагӀорахьа баьнна, хьехархоша цаӀ яхаш, Ӏилманхоша шоллагӀа чу яхаш, йоазонхоша кхоалагӀа дар яхаш, иштта хьона, хала да-кх из хӀама, цхьан кога гургдоацаш. ТӀаккха укх юкъе, йоазон юкъе вай хӀама даьккхача, е дифтонг яьккха, е кӀаьда хьарак даьккха, ях аз-м, мел кегалургда из. Лургдий? ХӀанз со хьехархо я, сона хет-кх, сона хьа мел хьийхачар харцахьа хьийхад, аз дӀа мел хьийхачарна харцахьа хьийхад яхилга дий ер тӀаккха, аьнна хет сона. Ер фуд, ер харц да, со укхунна раьза яц, ях аз. Иштта кхычо йоах. ТӀаккха дӀадеха-деха дӀадодий из. Йоазув дӀадаьлча, даьларий вай тӀаккха? Йоазув доаца къам, мотт бац-кх цун, йоазув деце. Меттаза да-кх из. Вот из хӀама чӀоагӀа масса болча хьехархошта эггара хьалха юстардаккха дезаш из гӀулакх да. Масса бола хьехархошта лазар хинна латташ да из. ХӀанз селхан самар-дийнахьа ИПК вӀашагӀкхетар хиннад тхо. ЧӀоагӀа тӀадиллад сона, дӀаалалахь, дӀахаза моттиг хинна, из моттиг соцаергйола хӀама алалахь. Масса бола хьехархоштара хьалха а яьнна, цига цу комиссе юкъе ма яхийтай хьо, кхел рузкъа хилар хургда из. ДӀаала яхар, цар дехар даьд. Иштта цудухьа хьона ер дӀаала деза аьнна хет сона укхаза. Цунна Ӏайха дӀахо из болх хьаболаш санна хет, цу бахьача йиш яц, цу бахьача йиш яц. ТӀаккха цхьаькха дӀа-хьа вац цу институтах лаьца хӀама фу аргда аз. ХӀанз из институт хьакхелла болх беш а, йодаш яларе, Ӏалла новкъа яцар вайна. Хьалха, дӀахьалха из хьа мел хул дукхагӀа вайна цох пайда хьахургболаш хӀама да из. МалагӀа да аьлча, цига тахан дукха ба вай, фу де деза ца ховш, цу метта юкъе воаллачул мара мича хов уж кхоачам боацараш, фу дича фу хургда. Тахан вай дог лазаш меттах, фу дича фу хургдар хьогӀ яхаш, кегий нах ба. ДӀа хьона берий кинош, мультикаш оалий царех, уж арадаьха, цу бераша хьона мотт Ӏомабергба хӀама, уж интернета чу дӀачудаьха, фу дергдар хьогӀ яхаш. ТӀаккха хӀанз из институт, 30, 35 саг волаш из хьакхеллача, уж хьачуэза цу юкъе, хьажал. Е царна таржам ма дезий, дезаций. Таржам де эттача, йоахар цу кегийча наха хьалха иштта санна къамаьл долаш. Кхо-виъ саг волча тхо из цу деша таржам де дахача, тайп-тайпара хул цар хьаоалар, йоах. ТӀаккха укх институте болх беш таржамхой хилча, царна хьона аттагӀа да из. Цар а шоай мича дӀатӀабаха таржам дайта деза хургда. ТӀаккха е таржам деш багӀачарна хов, из эрсий метталара хьаийца из яле а хьона из текст, бераш, вай бераш кӀаьда дӀатӀаэца долча тайпара цу деша таржам де хов. ХӀана аьлча из нийсса прямой перевод оал цох йича, цхьа вай мотт мишта ба, цхьа вай оазаш, цхьа къонах санна мотт ба из, цхьа кӀаьди, иштти бац, дехар деш, иштта дешаш дац вай. ТӀаккха кӀезига кӀаьда де дезаш из дош, ма дарра хьона, нийсса перевод е йиш йоацаш, таржам де йиш йоацаш, кхыча тайпара хьона, цун цхьаькха дош хьатеха, иштта де дезаш хул. ТӀаккха иштта таржамхой цу институте чу хилча, тӀаккха е харцахьа яздеш дола, ер хьакхоллаш болчарна, укх йоазонхошта, дика йоазонхой ма бий вай, йоазув кегаде гӀертараш боацаш, кхы а йоазонхой ба вай дог лазаш. Царна гӀо эшача метте хьона, уж хьанийсбе болаш корректораш хулий цар, уж хилча. Садике хӀанз тахан массане йоах, уж берий бешамашка из гӀалгӀай мотт бувцаргболаш хӀама де йоах. Нийса да из. ХӀана аьлча хӀара дезале цӀагӀа чу а даха, цар цӀагӀара даи-нанеи кхетабе йиш мичай вайга, шоай берашца гӀалгӀай мотт бувца аьнна ала йиш мичай вайга. Из вайна вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дац. Но Ӏаьдале фу де йиш я, тахан хӀара юрта хьаеш латт уж садикаш. АлхьамдулиллахӀ, из таро вай йолаш, вай бераш дерригаш цу чу да. ТӀаккха сарралца бера хьона из хьабувцаш бола мотт гӀалгӀай хозаш хилча, из дӀа а хӀама дӀа а дӀачувахача, хьажал, ер худра да, ер чай да, ер шекар да, хӀама хьалъяа, Ӏаха хьалгӀатта, пела, оаркхинг цунга иштта мотт дӀабувцаш хилча, Ӏовижача а, дӀа араваьлча, чувелча а дий, кхы бокъонах доацаш хилац из хьава. Из мотт ма бувца яхац вайга Ӏаьдало. Шоашта безе, дӀа а бувца, но Ӏаьдала бокъо толха ца еш хьона, ший боагӀача боарама хила ма дезий моллагӀа хӀама. Из боарам шоашта безача хьатӀабоалабе йоах. Тахан еррига бокъонаш хьаеннай цар. Из моттиг хьайича, тӀаккха сарралца гӀалгӀай мотт хозаш чудена бер, дӀа сайрийна цо цӀагӀа даьца, наьнаца эрсий бар бийца бале, мишта оал из, Русский язык не вместо родного, а вместе с родным хул цох, хилаций, сел бовш хилац из. Но из берий бешамашка дӀачубоаккхаргболаш, царна гӀо деза хьава. МалагӀа да из? Эггара хьалха, уж воспитателаш бий уж, хьехамчаш ба-кх уж. Царца болх бе беза. Уж вай йиӀигаш я, тахан царна аттагӀа да эрсий мотт бувцаш. Царца болх бе беза эггара хьалха, безе психологаш, безе вешта хьона, меттах дог лазаш бола нах, уж метта хьал мел чӀоагӀа ладарда тийша йоацаш, мишта да вай метта хьал, уж дӀакхетабе беза. Хьажал, шугара да шоана, вай мотт бахаргба, бахаргбац. Вай гӀалгӀай хургда, е цхьаккха доацаш вай дусаргда, уж шугара да шоана. Оаш хьакхийдеш дола бераш, из мотт оаш дӀа ца бувце царга, гӀалгӀай доацаш вай дисача кхычар дӀатӀавала эцаргда мичад вай аьнна. Цу йиӀигашца, цу хьехамчашца, царца болх бе беза, эггара хьалха уж хьакхебе беза. Царца болх бе беза. ТӀаккха цу чу царна эшаш дола гӀо бергба оаха, оале. Да, книжка деза, ӀотӀахьажа, фаьлг Ӏобеша болаш, дувцар Ӏодеша долаш, цу берашца дӀахьожа хьона, из моттиг, ловзар дале, кхыдар дале, кхыдар дале, гӀалгӀай меттала хьона, царна гӀо-новкъостал хургдолаш, царна методичкаш оал-кх уж, дӀадала хьона, из книжкаш деза. Из хьаде саг везий вайна? Уж а цу института чубоагӀа болхлой хила беза. ТӀаккха е берий кинош аьлла ма аьларий аз, уж кегий нах хьона, из хьадеш лела, заггар цига къахьегаш, из оазаш ӀотӀаехкаш, уж таржамаш деш лела, царна цу чу гӀо. ТӀаккха из деррига хӀама вай цар даь даьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха тӀахьожам лелабе беза царна. Бу цар из болх, бац цар из болх. ДӀатӀаэц из, дӀатӀаэцац из, тӀаккха из деррига царна хьавӀашагӀдаьккха из болх дӀагӀоргба хӀама. ТӀаккха мара хьадеха йиш яц вай царгара хӀама. ТӀаккха ишколашка хьожаргда вай. Тахан ишколе болх бе хьабоагӀаш ба хьехархой, къона хьехархой, мишта хул, да, математика, эрсий мотт хьеха хьабоагӀараш, шортига интернета чу Ӏочубаьле, рабочи программа хьалйоаккх, балха программа, книжка Ӏодувл, болх дӀаболабу цар. ТӀаккха ер гӀалгӀай мотт хьеха дӀатӀаоттаяр, дӀачукхайда хьаяккха цхьа сайт яц. ХӀана яц? Яц вай институт. Бац вай цу даькъ тӀа болх беш нах, официальни сайт хьае, цу чу из программа Ӏочуяккха нах безац, шоай алапи доахаш, бац вай уж. Хьажал, цигача уж болх бе нах хилча дика деций тӀаккха, уж а цу института чубоагӀаш, цар а шоай болх бергба. Из гӀо да хьехархошта. ТӀаккха методичкаш оал-кх вай хӀара, книжки, хрестоматии, учебники, цунца доагӀаш цхьаькха методически пособи, уж кхо хӀама хила еза хӀара классе. Из вай хьона таханарча дийнахьа 10-й цхьан классе да вай из, 8-й классе да вай из, кхы долаш дац. ХӀана, уж хьаде, царна рузкъа дӀа а телаш, из хьаде Ӏоховшабе болхлой бац вай. ТӀаккха дӀабодий из болх? Бодац. ТӀаккха гой хьона, уж а цу института чубоагӀаш болхлой хилча, тӀаккха гӀо дий из хьехархочоа? ТӀаккха из дӀадаьлча хьава, Ӏо Москвас хьона дӀадехар фуд? ХӀара регионе шоай дикагӀа бола хьехархой хьабайта олимпиадах, конкурсах, олимпиадах бераш, конкурсах учитель хьехархой хьабайта, хьабӀаргабайта оаш бу болх, шоай цига оаш дӀакхухьаш йола яхьаш, форумаш, хӀамаш хьахьокха йоах. ТӀаккха дий вайга из дӀахьокха деррига? Цу институтага гӀолла хила дезаций из деррига? Хьажал, из Ӏора Москвера институт кхоалагӀа шу да болх беш йода. Вай хӀанз хьайийлла яц из институт. ТӀаккха чӀоагӀа эшам бий из. Иштта латт хьона хьал хьава. ТӀаккха из цӀагӀа бераш а наькъа тӀа хьалъе Ӏой нах мотт мишта бувц вай ха ма хой. Вот лакхехьара вай ӀотӀалхаш хилча, цу метта йоагӀаш йола терко вай еш ца хилча, тӀаккха бахаргбий вай мотт? Вай дерригаш бехке долаш дӀабаргба вай мотт. Мотт дӀабаьлча къам дац. А иштта дов йиш йолаш къам дий вай дар? Хава Гиреевна, чӀоагӀа лоархӀаме болх ба Ӏа мел бийцар, хӀанзчул тӀехьагӀа бе безаш боккха болх ба из. ХӀаьта сога хаьттача, саг ше а хила веза, ший наьна меттацара чам совбаккха безам болаш, из болх бича доалаш дац из. Хьона баркал хилда хьаярах, тха хаттарашта жоп даларах, болх беркате хилба хьа. Дала аьттув боаккхалба шун. Даьла раьза хилва. И новости регионального отделения Банка России. Строительная отрасль Ингушетии адаптируется к новым условиям. В прошлом году в России ввели рекордный объём жилых площадей. Прирост составил 11% к 21-му году. Об этом говорится в мартовском докладе Банка России «Региональная экономика. Комментарий Главного управления». В Ингушетии тенденция аналогичная. В 22-м году было введено в эксплуатацию около 135 тысяч квадратных метров жилья. Это на 20% больше, чем годом ранее. После ухода с рынка европейских компаний застройщики находят альтернативных поставщиков. Некоторые из них начали запускать собственные заводы. Так, в Ингушетии в текущем году планируется открыть сразу несколько заводов. В городе Карабулак будут производить тротуарную плитку, брусчатку и газобетонные блоки. До конца года после реконструкции ожидается открытие комбината строительных материалов, первая очередь которого была запущена ещё в 2006 году. Предприятие намерено производить до 40 миллионов единиц бытового, облегчённого и облицовочного кирпича в год. Также в перспективе открытие первого в СКФО завода алюминиевых сплавов. Предполагаемый объём переработки материалов — 5000 тонн в год. Более 6000 ингушских школьников уже проверили свои знания на олимпиаде по финансовой грамотности. С 1 марта 23-го года на образовательной платформе uchi.ru проходит всероссийская онлайн-олимпиада по предпринимательству и финансовой грамотности. Более 6000 ингушских школьников уже оценили уровень своих финансовых знаний. Те из школьников, которые ещё не прошли олимпиаду, могут успеть это сделать. Состязание продлится до конца марта. Интересные интерактивные задания позволят проверить, насколько хорошо учащиеся наших школ ориентируются в мире финансов. Ребятам предстоит ответить на вопросы, как разумно распоряжаться карманными деньгами, планировать покупки и безопасно пользоваться банковской картой. Для участия нужно зарегистрироваться на сайте finansuchi.ru или войти с логином и паролем от uchi.ru. Участники и победители получат дипломы, сертификаты и грамоты. В прошлом году в олимпиаде приняли участие более 13 тысяч школьников региона. В Ингушетии замедлилась годовая инфляция. По данным регионального отделения Банка России, в феврале годовая инфляция в республике продолжила своё замедление и составила 17,7% после 18,1% в январе. Сдержанный спрос населения, снижение затрат некоторых производителей продуктов питания, а также постепенное налаживание альтернативных каналов поставок ряда непродовольственных товаров определили динамику инфляции. Сокращение затрат животноводов в республике в феврале привело к замедлению роста цен на говядину, мясо птицы, колбасные изделия и мясные полуфабрикаты. Уменьшение издержек производителей также снизило себестоимость молочной продукции. В результате сократился темп роста цен на молоко, масло сливочное, творог, сметану и кисломолочные продукты. В условиях сдержанного потребительского спроса замедлился годовой рост цен на пылесосы, холодильники и стиральные машины. Этому способствовало увеличение предложения бытовой техники и электроники на фоне постепенного налаживания альтернативных каналов поставок, в том числе параллельного импорта. Это было главное. До новых встреч в эфире канала «Ингушетия».